King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu. Kaniti pung kapagmasusyan, aduan tamu ing grasya ning tetagan, ban maging matatag tamu karing miyayaliwang kapagsubukan king bie at karing daratang a problema, lalung-lalu na ing malilyari ngeni king bansa tamu. At mitipun tamung anting pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan at kasalpantayanan, ipanalangin tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mipnu ya king kamulub at ganaka. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning mala mung ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipakilala ing upaya mu, lalu na king kapamilatan ning pamamatawad ampon pakalulu mu. Dagdagan mu ing grasya mu kekami, ba kaming lalung magkapilit magkamit king pengaku mu, at amana mi la ring bandi ning banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Makalunus na kayu, ikayung matiwase pamibiebie king Sion. Pakakera kayu karing katringgaring, pakasandal karing mangalambut yung divan, mamulutan karing biserung tupang ibat karing kawan, at king karni ra ding biserung baka a pepataba ra kilub ding kural. Magbantiti kayung babagayan king alpa, kalupa nang Aring David, mamanimbento kayung instrumento king musika. Sawa-sawa kayung miminum alak, at mapad kayung gagamit king pekamaldiling pabanglu. Dapot ditman, alang masabal king kasiran a miraras kang Jose. Ikayu pin ding mumunang miyugse king marayung lugal, at miwakasan no ing pamagkayama yu, ikayung magpasasa king pamangan ampon alak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ikanta taya pu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. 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 Ya ing tapat a lub kapilan man, ing babie katuliran karing malulupig, ing magkalub tinape karing danupan. Ing Ginu, ya ing mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu pasala na la mata ring bulag. Ing Ginu babangun na la ring makalugmuk. Ing Ginu kaluguran na la ring banal. Ing Ginu ipaglualu na la ring mandayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Karing mebalu at ulila, ya ing mamingwa. Dapot karing daklat da ring mangarok, babie na ing sagabal. Ing Ginu magari ya kapilan pa man. Ya ing Dios mu, o Sion, angga king alang angga. Aleluya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dapot ika, antimong alagad ning Dios, sukat mung panginlagan ing kegana-ganang yan. Sukat mung pakirasan ing makapibie-bie ko king katuliran, kabanalan, kitmuan king kasalpantayanan ampon lugud, kapibabatan ampon kamung lub. Ibie mu ing sablang agyu mung ibie king pamakipagkal alang-alang king kasalpantayanan, ampon pakikuanan meng akamtan ing galal ning bie alang angga. Uling kaniti na ka inaus ning Dios, kanitang king arapan da ring dakal a saksi, pisyag mung mipnung kasugyan ampon hayagan ing kasalpantayanan mu. Ngeni, king arapan ning Dios a panibatan ning sablang bie, ampon king arapan nang Kristo Jesus, a minye patutu tungkul king katutuan king arapan nang Poncio Pilato, panabilin kung maigpit keka, tuparan mu ngan iting kautusan, alang dungis ampon alang pangatatsa, angga king aldo a palto ya ing Ginu tamung Jesucristo, a king karampatan a panaun ilantad na ning Dios, ing nuan ampon bukud mung sasakup king sabla, ing Ari da ring sablang ari, at Ginu da ring sablang ginu, a bukud mung alang kamatayan, ampon makasaut king salang e na malyaring tiglapan ning tau. Kaya miyabe ing dangal ampon alang anggang kayupayan. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan yu, nung anti ing kalam a lub pepakit ning Ginu tamung Jesucristo, nung makananu yang pepaluka alang-alang kekayu, bista man mabandi ya, ban kanita king katukan na, ikayu naman papalyarian na kayung mibandi. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing Pariseo, atin metung a taung mabandi a mimalan mal at labis-labis a pamangan aldo-aldo, at atin mu naman pulubi a milagyuan Lazaro, mitmu yang sugat, at atyu lele nang pasbul ning mabandi. Bisa yang makapangan agyang king mugmug a mananabu ibat king lamesa ning mabandi. Aliwa mu ita, nune lalapitan de pa ring asu, at didilatan do ring sugat na. Mete ya ing pulubi, at dela re ding anghel king siping nang Abraham. Mete ya naman ing mabandi, at mikutkut. Libutad na ning pamagdusa na king Hades, tinalanga ya ing mabandi at ikit ne king marayu i Abraham at i Lazaro atsu siping na. At nganang kinulait ning mabandi, Ibpang Abraham, malunus ko kanaku. Utusan ye i Lazaro, ba neng basan danum ing sepu ning taliri na, at parimlan ne ing dila ku, uling magkasakit ku ping tutu keni. Dapot sinabi nang Abraham keya, Anak ku, ganakan mu king kanitang atiu ka king yatu, migpasasa ka king mangayap a bage, at i Lazaro mibata yang kasakitan. Dapot ngeni mipaligayan ya keni, kabang ika naman magdusa ka. Bukud pa king sablang yan, atyu pilatan tamu ing metung a maragul a bangin. Inya ring atyu keni, e la makapunta ken. At ding atyu ken, e la makapunta keni. At ngana ning mabandi, nung makanyan, Ibpang Abraham, ipakisabi kung mayap king papuntan me i Lazaro king bale nang tatang ku, uling atin kung limang kapatad a lalaki. Itubud ye karin banung dinan babala, kanita ila mu man e la miras keting lugal ning pamagdusa. Dapot sinabi nang Abraham keya, atilu karela ri Moises at ding propeta, pabustan mong makiramdam karela. E sapat ita, nganang mekibat, dapot nung puntalan na la ning metung a sinubling mebie, sumisi la at painggulut king karelang kasalanan. Sinabi nang Abraham, nung e la makiramdam kang Moises at karing propeta, e la mu naman maniwala agyang king mete a sinubling mebie. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing siping yung good morning, ne pu. Ing dimdam tamu pung ebanghelyu ngeni, yapin ing talimhaga na ning makwalta at i Lazaro, ne pu. Adwa ya pung party, adwa yang kapiduan. Ing mumunang party, yapin ing larawan na na maralas tamung akakit king lipunan tamu. Ing agwat da ring makwalta ampo ring kalulu. Dimdam tamu kening ebanghelyu ning makwalta, mangasanting ya imalan, ne. Disenti ya datang, dressed in purple and linen, ngana. Kabang i Lazaro, deng tatakap kaya reng sugat na, gusgusin ya, ne pu. Kaybat ngana, ing makwalta, mabsi yang mabsi. Aldo-aldo magpiesta ya. Isip ku pu, mataba ing tau ngeni, ne pu. Kaybat i Lazaro naman, manenaya ya mung ating manabu king lamesa na ning amu na. Pisimen, mugmug. O ala man tang sobra-sobra. King daramdaman tamu pu ngeni, keti Pilipinas, deng makwalta pisasabian Lamborghini, ne pu. Miyayaliwang saken, samantalang mengayalbugan la reng kalulu, botas man ala la, ne. Kaybat pisasabian makananu la karakal reng milyones, deng trilyones, makananu la kakapal. Deng kalulu, barya man ala lang bilangan. Ne pu. Kening ebanghelyo ngana ining makwalta ning katas a gate, maragul a bale, makatuknang king mansion. I Lazaro, dalan-dalanan ya mu. Atsu ya king gate na. Dogs even used to come and lick his sores, ngana. Pandilatan de pa reng asu. O yan ing akakit tamung contrast ding makwalta at kalulu. E mu kening ebanghelyu, nune in reality, akakit tamu. Mekad pu potang sisimba tamu, mititipun tamu balang Domingo, e tamu akakit ing contrast a ini. Potang muli kayu, pansinan yu nung nukarin kayu. Makwalta kayu o kayung kalulu. Ing kaduang party, yapin ing larawan na ning sumangid bie. Parehu lang mete ining mabandi ampo i Lazaro. At king sumangid bie, ating reversal of fortune, ne pu. Mibaligtad la kabilian, ing makwalta yang magpalimus, kapatak a danum, lunus. Uling midala ya king impyerno. I Lazaro naman, dela re ring anghel king lele nang Abraham, king kandungan nang Abraham, minuli ya king ligaya banua. Lawen yu pu, ining first part, ing agwat da ring makwalta at kalulu, malaut. O ining buri tamung magbayu, ne pu, king lipunan tamu. Maluat ta nang pangaditi. Sana pante-pante. Tama na. Sobra na. Palitan na. Pero anggang ngeni, atyu pa murin. We try our best to make it possible na sana pante-pante na. Ala nang agwat, ne pu. Magkapili tamung bayuan tamu ing realidad. Kasi malulunus tamu karing dakal a magkasakit, ne pu. And at the same time, maniwala ku, siguru pu uling paulin ning kaduang parti, katatakutan tayang malyari kekatamu, the reversal of fortune, ne pu. Balu tamu mate ta ngan, ne pu. E tamu bisang munta king impyerno. Bisa kayu? E tamu bisang magdusa king impyerno. Buri tamu muli tamu ngan king banua, ne pu. King mumunang parti, while we all want to change reality, king kaduang parti, we don't want it to happen. Nanu pung agawa tamu? What can we do? Lalu na king bansang Pilipinas. Nya pin pu ngaku, anyawaran tamu ing grasya ning tetagan. Maging matatag tamu. Nung ating malyari o ala, king nanu man malilyari king Senado o king gobyerno. What can we do then? Nganang San Pablo king kaduang pamamasa, pursue righteousness, devotion, faith, love, patience. Daptan yu ing anggang agyu yu, ban mibie-bie king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugud, kapibabatan, at kamulub. Karakal da, ne pu. Bawasan taya, metung namu. Daptan yu anggang agyu yung maging mayap. I San Pablo ngana, pursue. Pursue can also mean manatili. Isundu mung daraptan. Ing taung mayap, I suppose, balu neng matulid, ne pu. Ing taung darapat king kayapan, tapat ya, maniwala ya. I suppose, biasa yang lugud, uling mayap ya, mapibabata ya. Ngana wari ning San Pablo, "Continue to be good." Ngana, isundu yung daraptan ing mayap, ing dapat kayapan. Ne pu. Dakal pung mayap a tau king parokya tamu. Dakal mapibabata kekayu at maganaka at tapat king Apung Ginu. Papangadi, maniwala kang Apung Tiago. Akakit ku naman, in your own little and varied ways, mag-reach out kayu karing pakakalulu, karing mangailangan. San Pablo ngana, "Continue to be good and doing good." Pursuing it, ngana wari, we may not be aware, re-reduce tamu ing gap da ring makwalta at kalulu. Pikakanlapit ta na la. Ne pu. We may not be conscious, ne pu. Pare-parehu na ing lawe ta king balang metung, ala nang makwalta, ala nang kalulu. If we keep on doing good, ne pu. Ing matsura ya pin itang ala kang gagawan, ne pu. Ing worse, ala na kang pakialam. O ining mali na ning makwalta keni king ebanghelyo ngeni, the violence of inaction, ne pu. The violence of not doing anything, ne pu. Atin yang agawa, pero e na gewa. Atin yang asaup, pero e sinaup. Atin yang ibie, pero e na binie. Kening aldo-aldo nang akakit king gate na. And the violence of inaction can lead us to "I don't care" mentality. Ala kung pakialam keka. Sinawa na kung sasaup. Dakal ya panyaup ining mabandi, dapot bekuran na. Sarili na ngan. Alang milapit kaya. E de alapitan, kinawa ne ya. Kilungan na ing sarili na. At uling linaut ya, linaut na ing sarili na, pati Abraham malaut kaya. Ne po? Pati Abraham, akakit ne mu king marayu. Tandanan tamu pu, nung e ra ka alapitan ngeni, e ra ka naman alapitan maski king sumangid na ning bie. E mu darayu o lalaut ing kekang agyu, ing kekang sarili, potang lalapitan da ka ring mangailangan. Uling pota nung pagkapilitan mung dadayu parati, lalaut ing sarili mu, e mu naman miras keka ing saup, ing lunus. I San Pablo ngana, "Continue to be good, doing good, especially those who are not doing good in life." Ne po. Karing magkasakit. Finally, nung apansinan yu pu keni ing ebanghelyu, ning makwalta ala yang lagyu. Ne po. Ala yang lagyu because maka-focus ya king sarili na at king pibandian na. Nya lagyu naman akalingwanan na ning mataba. Ne po. Pane ya kasing mamangan. Pero ing Ginu king kwentu na, dininan neng lagyu ing kalulu, i Lazaro. Baligtad kekatamu, ne po. Kekatamu ring makwalta ilang mangaragul a lagyu, pakapastil. Deng kalulu, ala lang lagyu, ala la pang boses. Again, if we continue to be good and doing good to them, mekad dinan ta lang lagyu. I Lazaro, ing buri nang sabian, ding manalig king saup ning Dios. Ding manalig, ding kalulu, ding mangailangan. Madalas itamu naman makanyan tamu, manalig king saup na. Nung pagkapilitan tamu at daraptan ing mayap karing mangailangan, pakilala taya ing Apung Ginu karela. Papakit tamu karela ing saup na. Babie tamu ing kapanaligan da, ing pamanalig da king saup, pakilala taya lagyu ing Apung Ginu. So, aliwa mu itamu ing mipalapit karing kalulu. Ne po. Lalapit taya naman lupa ing Apung Ginu. Ing lupa na balu tamu ing lugud, ing kapibabatan, ne po, ing pamamie ganaka, katapatan. Nya i San Pablo ngana, sundu yung daraptan ing mayap, dugtungan ne ning Ginu ngana, at e yu sana kakalingwan ding kalulu. Kanita, kekatamu man manatili ing Dios. E mu keti king yatu, nune angga king sumangid bie. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, ing talapaglualu karing mebalu at meulila, at mamantabe karing mapakumbaba at dayuan. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a makapropetang siwala king Santa Iglesia, ban e no paintulutan maramusak ding kalulu ning milele la king katahimikan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat dang kaisipan ding pamuntuk ding bansa, ban ding sablang kualtang masisira karing sandata ning kasiran, magamit la king ikakayap da ring memalen, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para maging makabuklat a palad karing sablang miyayatyat a gamat karela, maging king pamakikaluguran o king pamanyawad saup, matula ta lang tanggapan at katmuan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat a pusu, king sablang lungkut, king sablang takut at pait a lub, ban maging talapanulu tamu king lagyu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makabuklat a mata, karing mapakumbaba at mangalati, ban galangan ta la at abalik ing dignidad da anting tau at anak ning Ibpang atyu banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad a nung nuring mabandi, lilingapan do ring kalulu, at ding kalulu, tuturu da la ring mabandi, nung makananu lang maging mapibabata at manalig king Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng gumamit karing mangayap nang bage niting yatu, ban apawi mi ya ing puang pilatan ding mabandi at kalulu. Uling anak mu nge kengan, iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king saplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a mapamakalulu, tanggapan me sana iting daun a iyampang mi keka, at king kapamilatan na ibuklat me kekami ing batis a panibatan ning sablang kanuanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat akilala mi king karampatan mung bina, king e pasabing ligaya mu ing anuan me ing upaya ning pangaDios mu, ing mainang pangatau mi. Inya sa ing lunas ning kinan mi kinua mia murin kekami, ban ding makasalanan mikabus la, keta murin penibatan ing kapahamakan da. Alang aliwa, nune ing mainang pangatau mi, a kimkuman nang maging sarili na ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan na ring sablang anghel, sasamban ding kadiosan mu, kabang mitutula lang alang kapupusan king arapan mu, burian mu sanang ring siwala mi milauk la king karela, ngening king mikakametung mung siwala, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanikapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titi pangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo, Kristo mebie, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen, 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 amen. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at migkabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Ating ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang banal a sakramentong pigkalub mu kekami, makapaldan ya sana king kabilugan a pangatau mi, ban king pangayagum mi king pamailasa nang Kristo, neng bubulalag mi ing kamatayan na king kamamilatan niting misa, pangintuliran mi ing mirakayanan king ligaya na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Piesta na pung Apung Lorenzo ngeni, inya atyu king arap, pagkanta taya pu. At piesta da ra man reng katekista a masipag mag-obra king parokya tamu. Palakpakan tala pu reng katekista. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, bunga ning Dahilig, panalangin mu kami. Panalangin mu kami, panalangin mu kami, San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami, panalangin mu kami, San Lorenzo Ruiz. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu.